En mayo, agües 4 y estes lleguen hasta el barro. Lo propio de mayo es que llueva pocas veces, pero en mucha cantidad. Otro refrán de temática sobre la naturaleza: en mayo crece el tallo. En mayo desea la mosca al güe y toma el pollín. Este refrán se repite con la misma estructura en referencia a distintos animales y meses estivales. Véase junio, julio, agosto, septiembre, octubre. Como todos ellos, indica que en este momento no se hace trabajar a los burros, a los que, por estarse quietos y hacer calor, acuden las moscas. En cambio, el trabajo de los bueyes y el movimiento que conlleva ahuyenta a las moscas. Véase moscar, huir, fugir del ganao de les mosques al espantarlas. Estar a la sombra o figuradamente estar ocioso, disfrutar. El sustantivo mosca es tanto la denominación del insecto como un deverbal, acción de moscar, o la referencia al lugar, normalmente sombrío, donde se mosca. ¿Qué te parecen los refranes?